Plizyer biro lanrezistreman voter in reste ouver ziska apre ler ki ti 2 er apremidi ozordi, ki ti anfet dernyen zour sa legzersis anyel. Sa i akoz parey ti'n prevwar, plis dimoun in esper ziska dernyen moman pour zot al verifye zot non e fer sir ki zot pou kapab vote dan eleksyon ki'n progranmen pour sa lannen. Parmi bann rezon pour sa bann biro ferm pli tar ki ti'n progranmen, i akoz in annan en kantite dimoun ki'n al transfer landrwa kot zot pou vote e asire ki sanzman dan zot non e sinyatir i aparet dan nouvo rezis voter. Ver midi, en ventenn dimoun ti'n rasanble kot sa biro lanrezistreman voter ki ti'n etabli kot lekol primer Pointe Larue. Legzersis lanrezistreman 2011 ti konmans le 10 sa mwan e parey ti'n ganny dir, dimoun ki annan drwa vote ti annan ziska 2 er apremidi sa Dimans le 23 pour zot verifye ki zot non i lo rezis voter. Bann biro lanrezistreman ti'n etabli dan tou le 25 distrik, sa i Mahé, Praslin ek La Digue, e zot ti pou ouver pandan lasemenn depi 3 er ziska 6 er diswar. Dimoun ki ti trouv li en pe pli difisil pour al dan zot distrik ti kapab pas kot biro Komisyoner Eleksyon RT Chambers Mont Fleuri. Dan Sanmdi ek Dimans, biro lanrezistreman ti pou ouver depi 10 er bomaten ziska 2 er apremidi. Byensir, mazorite dimoun in profite pour pase ler zot sorti lanmes Dimans. Toudmenm, kestyon se akoz ki dan sa de dernyen erdtan sa legzersis, ti ankor annan dimoun dan lake pe espere pour verifye zot non. Nou konmans par Pointe Larue. Akoz mon fason travay, ki mon travay, mon pa ganny sans vini, mon fini tar, e ozordi sel letan ki mon free, depi 11 er edmi actually mon pe debout dan laliny. Eski ou pe vin zis fer verifye ou non, oubyen petet annan transfer, lezot problenm? Fer sanz mon sinyatir. Mon annan lide vin gete si mon non i lo lalis. Mersi bokou. E se tou. Ou tou senpleman, oubyen i annan sanzman ou pe fer, ou ti dan lezot distrik avan, transfer? Mon non Pointe Larue, mon. OK? Ou en nouvo voter? Wi, mon'n anrezistre. Ou premye fwa pour vote konmsi? Wi. Ki laz ou annan? 18. Depi avan stasyon ouver, ti deza annan en gran lake. Ou a pou dir dimoun i esper dernyen letan pour zot vini. E nou difikilte se ki, par egzanp, si en dimoun i annan papye divors oubyen papye maryaz oubyen papye birth certificate, nou pa kapab vreman ed zot akoz nou napa fasilite fotokopi. Selman nou pe esey fer nou mye pour nou speed up avek. I annan 2344 dimoun lo rezis voter Pointe Larue, e Madanm Gertrude ti dir selman apepre 800 e kek ki ti'n tyek zot non lo rezis sa lannen. Letan nou ti pas Les Mamelles ver 1 er apremidi, ti annan zis anviron senk dimoun ki ti pe verifye zot non. Parski mon ganny letan ti pe travay. Prezan mon'n deside mon vini sa ler la. Prezan mon ganny letan vini. Eski ou pe fer en senp, sa konman de trwa kart idantite avek ou, eski ou fer senp verifikasyon oubyen i annan sanzman, zafer non, sinyatir? Non, mon vin fer mon fanmir antye. Zofisye lanrezistreman la ti dir nou ki 120 dimoun ti tyek zot non depi 10 er bomaten. Selman ozordi nou ganny en kantite transfer. Nou ganny bonpe transfer, plis ki labitid. Nou fer bann claims osi, zot vin fer claim. Sanzman non, new registration, keksoz koumsa. Eski i fer zot travay fasil sa? Non, non, tre difisil. Annefe, pli difisil ki bann lannen avan. Akoz? Par egzanp, dan mon ka pour mwan, nou annan se bann let pour nou ekrir, pour nou donn bann dimoun pour konfirme ki zot in transfer, ki zot in fer claim, e lezot keksoz ki zot in vin fer. Apre la, vi ki annan eleksyon, ou konnen dimoun pou vin verifye zot non. Bokou. Ti annan bann sanzman landrwa osi, ki zot in sanz distrik, zot pou vini sa fwa si. Madanm Jean ti dir nou ki parmi sa 2321 dimoun lo rezis voter Les Mamelles, anviron lanmwatye ti'n vin enspekte rezis. Bel Ombre, ver 1 er edmi apremidi, ti annan pros en ventenn dimoun ki ti pe espere pour verifye zot non lo rezis. Akoz mon ti annan, mon pe travay, me prezan mon napa posibilite sa, mon kapab vin pli boner, mon swazir sa letan pour mon vini, me selman tan mon vini la, sa lake ki mon war, i annan, konmsi, i dousman. Nou'n tarde en bon pe letan, i annan pros, konmsi ou menm plis, avan zot vini, i annan pros 1 erdtan mon la dan laliny. Wi. Ou selman mon, ou prosedir in pas vitman, ni 5 minit, mon pa, ou pas dan 5 minit. Mon konpran i annan bann dimoun ki vin fer bann transfer, bann lezot zafer. Ou savedir ou vin fer keksoz senp ou? Wi, pli fasil pour mwan akoz mon dan sa distrik. Me selman mon vot isi, sanmenm sa ki ou war in pas pli vit. Well, mon louvraz ki mon fer pa permet mwan pour mon desann. So, ozordi mon'n deside pour desann, pour anrezistre. OK. Mon konpran, bonpe dimoun in get online pour verifye si son non i lo rezis. Ou'n fer sa ou? Wi, par text message. Me selman ou'n bezwen vini menm tou fason? Wi, akoz mon pa anrezistre. Ou pa ti lo la? Eski ou en dimoun Bel Ombre? Wi. Selman ou non pa ti lo rezis dan ou checker? Wi. Selman dernyen fwa ou ti vote? Mon first time voter. Maten nou very busy, laliny long menm, mon krwar apepre en trantenn dimoun, depi ler nou konmanse 10 er ziska la 1 er edmi, nou busy, busy menm sa laliny menm. Akoz nou annan bokou bann transfer, bann dimoun ki annan sanzman non. So mon krwar bokou dimoun esper dernyen minit pour vini, sirtou i annan zot in vini, zot pa'n anmenn dokiman, so nou'n dir zot retourn ankor dan lasemenn. En pti pe avan 2 er, ler nou ti pas Bel Air, dimoun ti pe vin enn par enn. Anviron 175 dimoun ti check zot non lo sa dernyen zour. Bel Air i annan 2479 dimoun lo rezis voter. Sef Zofisye Lanrezistreman ti donn en kontrandi lanrezistreman sa dernyen de zour. Dir ou ki sa dernyen wikenn, dimoun in deside pour vin en pe plis ki labitid. Par egzanp, yer nou bann kont ki nou'n gannyen i par lao 100. E tandis ki ozordi dan tou bann sant lanrezistreman ki nou'n pase dan Nor, i annan gran, gran laliny, sirtou bomaten, bokou dimoun ti'n vini, ki vedir ki nonm ki nou pe gannyen ozordi i bokou plis ki sa ki nou'n gannyen dan sa bann dernyen zour. Madanm Adrienne ti koz lo sa retar ki'n annan lo dernyen wikenn sa legzersis lanrezistreman voter. Nou'n ganny en bon pe transfer sa lannen. Sa ki fer keksoz tarde, se ki bann dimoun pa pe ekoute sa ki nou dir zot, dimoun pa pe korpere avek nou. Si en dimoun i fer transfer, fodre sa dimoun i vini, i ranpli li en afidavit pour donn nou lokasyon egzakt kot i pe reste. Ou war, e sa i pran letan. Sa bann tranzaksyon koumsa, ou pa esper dernyen zour pour ou vin fer, letan i annan en laliny dimoun. Sa bann keksoz nou'n dir zot vin fer boner, nou donn zot de semenn. E nou krwar de semenn, 3 erdtan par zour, i ase letan. Dan wikenn nou donn zot 4 erdtan, i ase letan. Me dimoun li i vin dernyen zour. Dernyen zour, nou annan de zofisye ki travay. E sa nou bezwen ekri, e ekri i pran letan. Ou war, bann sanzman non i parey, zot bezwen ranpli zot claim form pour dir zot pe sanz zot non, zot bezwen ranpli zot afidavit. Transfer i parey, oubyen tou lezot tranzaksyon ki zot oule fer. E tousala i en prosedir ki ou bezwen ekri, i pran en pe letan. E si ou esper dernyen moman, be natirelman ou pou bezwen espere dan laliny, natirelman nou pou ganny retar. Donk se pour sa rezon ki nou, nou dir avek dimoun, kan i annan sa bann legzersis ki koumsa nou fer, pa esper dernyen moman, depi ler nou konmanse vini pour evit dezapwentman lo zot par. Parey Madanm Adrienne in deza dir, apartir 2 er apremidi, tou biro lanrezistreman ti ekspekte aret aksepte dimoun ki ti oule enspekte zot non lo rezis voter. Biro Komisyoner Eleksyon Arthur Chambers osi ti'n aret fer sa. Menm si zot pe reste ouver ziska Zedi le 27, sel keksoz ki sa bann biro lanrezistreman i annan drwa fer, se pour travay lo bann transfer ek lobzeksyon ki dimoun i anvi fer. Mon napa sif egzakt pour konbyen ki nou'n anrezistre ozordi, me selman ziska yer swar nou ti annan en 38%. Me selman mon krwar ki, vi sa ki nou'n war ozordi, nou krwar pour dir sa poursantaz pou monte par lafen lazournen. Dan dernyen kontak ki nou ti fer avek Madanm Adrienne lo tar apremidi, i ti dir an tou 43% dimoun ki lo rezis voter ti'n enspekte zot non sa lannen. Sa i lo en total 69 299 dimoun lo lalis. Yer, partisipasyon rekord ti Baie Sainte Anne Praslin, kot 216 dimoun ti al enspekte rezis voter. Ozordi, distrik Anse Etoile in pas premye, kot dan en sel zour, 303 dimoun in al verifye zot non lo rezis. E distrik avek pli o to partisipasyon dan sa legzersis pour verifye non i Takamaka, kot 50% dimoun in pas kot biro lanrezistreman voter.